Awe, manera kustumber, FDA a hasi entrega di su jaarrekening di aña anterior, ku ta 2013. Manera stipulá den areglo ku tin entre Hulanda ku Aruba, e minister di Finansa ta e minister enkargá ku e fondo di FDA. Dus pa esei nos ta entregá e jaarrekening na ambos e representante, ku ta nos minister di Finansa, señor Bermudez, i nos ta entregá tambe a la bes na e representante di Hulanda na Aruba, ku ta señora Timmermans. Anto esei nos a kaba di hasi. E aña aki nos ta bayendo hopi bon, nos ta bayendo den mesun ritmo ku aña pasá, pero ainda nos tin basta trabou nos dilanti, pero e kapasidat tin i nos ta wak tambe ku e proyektonan ta sigui bin segun e schedule ku nos a stipulá huntu ku e dos gobièrnunan. E jaarrekening nan ta básikamente hopi simpel, pasobra e úniko entrada ku e fondo tin ta e donashon di ambos paisnan. I as a matter of fact, aña pasá kaba Hulanda a hasi su último donashon segun e schedule i Aruba tin pa kumpli ku algun donashon mas, mi ke sa for di mi kabes dos. I fuera di esei nos ta hopi ansioso pa zorg ku tur e plaka por wòrdu hinká den proyektonan na bienestar di Aruba. Dus si ta bon, nos próksimo jaarrekening tin solamente uitgaven pa nos kompletá tur e proyektonan ku nos tin den pipeline. E situashon ekonómiko di Aruba no tin hopi influensia riba nos, ya ku e entero schedule di starting di dos paisnan donor ta stipulá kaba desde komienso di FDA 12 aña pasá. FDA nos ta traha mas tantu ban bisa den background, pero nos manera boso sa, nos tin un fecha nos dilanti unda FDA ta stòp di eksistí i promé ku e fecha yega, ku ta 31 di desèmber di aña benidero, nos ke purba logra otorgá mas tantu posibel proyektonan, vooral e grandinan ku ta hasi un bon impakto pa Aruba i ta aportá na nos ekonomia, i nos ta purba logra mas tantu di proyektonan promé ku FDA stòp di eksistí. Ya kaba e minister a indiká ku e vehíkulo di FDA a funshoná asina bon e último 12 aña, 13 aña, ku nos sigur lo bai wak un FDA número 2, por tantu no mes kos, pero ku meta prinsipal, hopi similar di lokual FDA a hasi pa e último 12, 13 aña.